An eiser Sports Fun and More Rubrik ass et soss ëmmer ëm de Sport gaangen. Dat huet sech elo geännert an dës Kéier stung de Fun-Deel um Programm. So, Charlotte, weess du wat en Escape Room ass? Nee, am Fong net, mee mär stinn hei grad virdrun a mär probéieren dat elo mol aus a mär wënschen Äech vill Spaass! En Escape Room, do ginn d'Leit an en Zëmmer agespaart an da musse se Schlëssele sichen, Indizie fannen, se mussen am Team zesummeschaffen an da musse se esou e Fall klären an dann zum Schluss fannen se de Schlëssel fir sech erëm aus dem Raum ze befreien. Mir haten de 15 Januar ugefaangen. D'Idee ass eis de 15 November ongeféier komm an hu mer zwee Méint gebraucht fir et opzeriichten. De Moment ginn et zwee Raim hei, mee mir sinn am gaang en drëtten ze entwéckelen. An no engem Joer, esou annerhalleft Joer, da wäerte mer deen éischte Raum wiesselen, well dann scho vill Leit do passéiert sinn an dann, dass erëm déi Leit, déi well hei waren, nach eng Kéier kënne kommen. Op Demande si mer op vun Dënschdes bis Donneschdes an de Weekend si mer souwisou déi ganzen Zäit op. Dofir musse se telefonesch oder iwwer de Site reservéieren. Also de Minimum vun Alter ass 12 Joer, ausser si komme mat der Papp a Mamm, da kënne se och méi kleng sinn, mee als Grupp eenzel 12 Joer an da kommen der bis 60, 70. Mir hunn dat duerch Zoufall um Internet gesinn, dass et dat giff ginn, an anere Länner schonn. A mir waren direkt esou begeeschtert dovunner, dass mer gesot hunn, hei dat do musse mer och maachen. Jo, ma also et ass wierklech eng cool Saach, well et gëtt ee wierklech an e Raum agespaart an dann ass een halt zu 5 dobannen an muss een halt léieren mateneen ze kommunizéieren a selwer rausprobéieren ze fannen, wéi een do iwwerhaapt soll erëm rauskommen a wéi déi ganz Geschicht hannendrun ass. Jo, an et däerf een am Fong net all ze wäit sichen, well mär hu lo op Saache gesicht a mir hunn einfach näischt fonnt. An ech mengen, do verléiert ee ganz vill Zäit, jo. Mee et kritt een och gehollef soss, also wann et net direkt fënnt. An am Ufank hu mer esou gesot, jo ok, eng Stonn, dat geet labber duer. Du hu mer eis gutt Zäit geholl, du hu mer all, all Foto dräimol gekuckt an déi Zeitungen do gelies. An dunn awer no enger Zäit hu mer gemierkt, oh Merde, ok, et geet, d'Zäit geet awer méi schnell ëm wéi ee mengt. An dono ass et wierklech richteg stresseg ginn an dann ass ee wierklech ëmmer e bëssen ugespannt. Heiansdo gëtt ee wierklech och ferm erféiert. Mee am Fong weess een och ni genau, also wéi vill Coder oder Hinweiser ee muss fannen. Dat heescht, mir haten zum Schluss de Schlëssel am Grapp a mär wosste mol net, dass et de Schlëssel fir d'Dier wär. Bah, schlussendlech kënne mer soen, datt et eng mega cool Erfarung war an datt een et definitiv ka recommandéiere fir Famillen, fir Kolleegen oder fir Firmaen, déi einfach wëllen e bëssen Teambuilding maachen oder einfach eng cool Zäit hunn wärend enger Stonn. Also vue que dass dat heiten déi éischt Sendung vu Sports Fun and More vum Fun-Deel ass, hu mer eis geduet, datte mer och e Ranking maachen. Rodrigo? Jo, ma ech géing soen 9, 9 vun 10. 9, 9 Uelzechtkaneeler vun 10 Uelzechtkaneeler. An jo. Jiddwereen averstanen? Jo, dat 9. Dat ass passabel. Klengen Update, awer nach 10 vun 10. Sou, jo, op jidde Fall géinge mer dat weider recommandéieren. Jo, ma dann villmools Merci a bis nächst Kéier.